sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asó, miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 29 tarík March 2026. Ziín Israel edde ar Amerikar dormiyani miliyóre ziín Iranor uore hámla gorér, inor babote hoiyúm. Ar duniyar lorai edde tó dhoóñr dárgoi, ziínor zoriya endilla manúic ókkol becá bicí zaga ba zaga duk fadde, yiánor yó dahá za. Ehá ziín Amerikar torfóttun lagatar Iranor mazé hámla ókkol gorédde, inor mazé becá bicí zohómor ar nuksanor ar fúañti fúañti hítarar torfóttun juab dedde, yiánor yó dahá za. Ehá Iranor torfóttun militarir hotá hoibar ejazot asé de, híbar torfóttun hoódde, goto hailla ziín Amerikar fous ókkol asé, itarar uore bicí dhoóñr uggúa hámla goijjé, diyan foijjonto zaga ziín Amerikar fous ókkol luwai táikke de héndilla bes ókkolot. Ehá tarár elannama mutabek foóila sáator mazé Dubair mazé ekkada górot luwai táikke de héndilla 400 foijjonto fous, ar ekkada mazé 100 foijjonto fous, ziínor mazé dronor dá misail loiyóre hámla ókkol gorónor zoriya becá bicí nuksan óiye, en hoiyóre yó elan goijjé. Ehá ziín misail edde dron asé, iínoré endilla nebi edde mili zuliyóre maijjé, ar hítarar torfóttun hoódde ziín niki hámla foijjé bicí dhoóñr nuksani óiye, ar endilla lac edde zohóm óiya militarir komandar ókkol ar militari uñsol tokka zimmadar ókkol ziínoré endilla ambulance loiyóre gónda foijjonto áñçaiyé de endilla dahá giyé, en hoiyóre yó elan goijjé. Aró héndilla Donald Trump or ziín niki fous ókkol asé, itaráre warning diyé de, ziyán niki Arob dec ókkol asé, iín tuáñrar lacór kobor boni zaibou goi, ekkada rasta ziyánot niki endilla bos tuáñra serendar goródde óite gile tuáñra basi faribá, ar honó rasta nái, en hoiyóre yó hoór. Ehá zettót mazé endilla fous ókkol becá bicí morér ar itarár hámla zibá asé ibá bekanuni buli hoiyóre beca diya endilla códorir ímmikka fori zargói de yíanolla Amerikar pablik ókkol becá bicí endilla goto hailla niyóliyóre rastat endilla honó bacá nái, héen hoiyóre duniya thíyar muúntu Amerikar endilla becá bicí town ókkolor mazé demonstration hortal ókkol goijjé. Ar zibá niki Donald Trump asé, endilla Amerikar mazé honó bacá nái, pablikor kanun, demokresir kanun, demokresire basa foribó. Ar zibá niki lorai ór ibá pablikor moncá loi no, tor moncá mutabek goijjó de yíanolla buliyóre iínoré rukó buli hoi 3300 foijjonto Amerika agagura, 50cán foijjonto pinor mazé, state or mazé, endilla 3300 foijjonto event goijjé hoódde yíanoré Amerikar hóboror mazé dahá za. Ehá endilla lagatar hámla ókkol ziín niki gorér iínor zoriya ódode nuksani ókkoló becá bicí ór. Ehá ódode Iranor torfóttun hoódde ziín uggúa añára technical support team asé de itarár torfóttun endilla dhoilla bodhoilla technology estemal goríyoré 84 nombóror zibá niki hámla goijjé ibár zoriya ziín Amerikar jaáñs ókkol hás goríyoré foriyóre dhufedde héndilla becá bicí dahá zar. Héçe 54 foijjonto aircraft landing héndilla jaáñs baade foriyóre kessú dhufer, kessú zoler, en hoiyóre yó hoór. Ehá ziínoré operation hín Godor 380 ballistic missile ziín asé, cruise missile asé, baade héndilla índilla hámla gorónor zoriya 54 foijjonto Amerikar LCU combat ziín landing craft asé, ziínoré Shuwaik buli hoiyóre port asé Dubair, iínor mazé foijjé ar Bahrainor ó. Héçe bútore tinnán dhufi giyé goi ar tinnán foijjonto beca beci zoler en hoiyóre hoiyé. Ar ódode uggúa drone ziín héndilla Amerikar fous ókkolor center ot mare dolo óiye de héndilla time ot mare drone unit ziín niki asé iínor uore cúana mare dolo óiye de héçe hámla goijjé. Ar ódode ar uggúa ódode Dubair hotel ot mare hámla goijjé ziínor zoriya sóiyi sáte foijjé ar tarattún beca beci nuksan óiye, moijjé, zohóm óiye. E házir niki héndilla Amerikar fous ókkolor mora, lora ar héndilla larair takot asé, iín saf gorí ore hótom gorí felair, ar héndilla tuáñra lac bade ar honó hoda no faiba, iín tuáñra héndilla ziín niki Israilor larai ar zonor laraire tuáñra héndilla goródde yián tuáñrar sáza boni giyé goi, ar hár ekkán target añárar torfóttun kamiyab óir buli hoiyóre hoiyé. Aró ódode héndilla goto hailla Amerikar fousor uggúa missile Iranor mazé foredde héçe ziín niki digital system, defense system asé de iíne héndilla ottú táiyore tíya gorai no fúçe fán goríyore nise lamaiyóre iínore scientist ókkole saik gorér, tarar powerful missile ziín asé iínore añárar torfóttun saf gorír en hoiyóre hoiyé. Eha bos bana foóila 3 háfta mari Amerikar 200 foijjonto aircraft da drone, cruise missile, baade tankers, ar héndilla beca beci nuksani añára gorí faijjí, en hoiyóre hoódde dahá zar. Ar iín Iranor ziín technology de military power asé, iín ducmonoré noiya modern technology loiyóre héndilla tarare nuksan foóñsair en hoiyóre hoiyé. Ziín niki Iranor Red Cross asé, ítarar torfóttun elan goijjé de 93,000 foijjonto ziín public táke de héndilla building ókkol baade códorir unit ókkol Amerikar hámlar zoriya nuksan óiye en hoiyóre elan goijjé. Eha publicor unit 93,233 cán, baade ziín códorir unit ókkol asé, héndilla beca beci state ókkolor mare 20,779 wán building borbad giyé goi. Baade héndilla oinno province ziín niki asé, inot 71,454 gán foijjonto building borbad giyé goi. Baade manúic táke de edda códor ókkolor ziín niki commercial unit ókkol rajdán Tehranor mazé asé, héndilla 31,560 gán foijjonto nuksan óiye. Baade ziín medical edda emergency center asé, héndilla 295 cán, school 600 foijjonto fúçai de felaiyé, báñgi felaiyé. Baade háñtor wán foijjonto Red Crossor center, baade ziín niki rescue committee asé de hítarar gañri 48 cán, baade Red Crossor 46 cán, baade ziín niki modot ókkol emergency goré de héndilla tinnán helicopter nuksani Israilor da Amerikaye Iranottún goijjé en hoiyóre hoódde dahá za. Eha ítarar torfóttun endilla nuksani ókkol gorér ar bekanuni larái ókkol gorédde yíanolla buliyóre endilla ziyán niki Yomon asé, Yomonor torfóttuno e larái ibár mare kanuni goille buli hoi elan goijjé, baade fúañti fúañti Israilor mare endilla misail ókkol goto fóoru raittá yó maijjé, ailla yó maijjé, ehón ehón raittá yó maijjé de yíanoré dahá giyé. Zetodin foijjonto Amerikar da Israilor torfóttun bekanuni hámla ziín asé iínoré no ruke, etodin foijjonto hámla gorát tákibo. Ar ziyán niki Lal Doriya asé, yíanoré yó bon gorí felaibó buli hoiyóre yó endilla warning ókkol dedde yíanoré yó zana giyé. Eha larái cúru óiye lótiyóre endilla 30 dinor bútore ki óiye en hoódde digile 30 tarikká ziín Israilor military ókkol asé, ítarar torfóttun endilla Iranor mare beca beci zaga ókkolot hámla goijjé, ziín niki húkumotor zimmadar ókkol asé, ítarar targetor mare. Eha zibá niki larái tiya goráibar razinama asé, ibár mare acá Amerikaye hondila gorér en hoódde gile Amerikar hás nomainda Steve Witkoff hoóde ibár torfóttun hoódde, zibá mocora miting óiye e háftar bútore 15wán proposal Amerikattún diyé dé iínoré juab dibar acá gorír en hoiyóre hoiyé. Kintu Iranor torfóttun hoódde 15wán foijjonto proposal diyé dé híin ettorfiya, híinoré luwa no zaibó, 14wán foijjonto Irane kobul gorí no faribó. Yíanolla buliyóre ibá honó ottómmare kamiyab no óibo, ar añárar razinama larái tiya goráibar thaimot no, aijjó juab dibar thaimot en hoiyóre hoódde dahá za. Eha Iranor torfóttun endilla ze niki hámla ókkol gorér, iínor mariyó taráttun becá-becí nuksan ór, ar Iranor mariyó becá-becí nuksan ór, ze niki Israeli hosúri ókkol asé, iínoré hámoká sáza diyóre zaibó en hoiyé. Fúañti fúañti Iranor ze niki dhoóñr dhoóñr stilor fektori asé dé endilla diyanor mare hámla goijjé, ar nukiliyar sait diyanor mareyó hámla goijjé dé, yíanolla buliyóre ódode Israelor héndilla zaga ókkolor mare hámla goríbo buli hoiyé, ar ze niki Israelor faní saf goré dé fektori asé, yáni nuna faníre mutura goríyore dectiyar mare solé dé héndilla fektori asé dé, iínor mare ekkán mari zaga híyan agagura faní rasta tatta dá garí tarí dhufi giyé goi dé, yíanoré endilla vidiyo ókkol mutabek dahá za. Eha, ze niki Irani ókkol asé, ítara hoódde zibá razinama asé, ibáre duniyaiye Amerikaye endilla bola zuriyóre razinama tiya goráibolla sar, ar dhákottu lagatar hámla ókkol gorér, tibilot boi mabala hál gorér buli hoi tará endilla elan ó gorér. Eha, ze niki Racia asé, Raciar torfóttun Iranoré endilla setelait intelijens ókkol furafur modot gorér buli hoiyóre hoiyé, ar ze niki Raciar setelait malumat ókkol, Raciar ziyán niki Laina spai setelait intelijens asé, iín loiyóre Iranoré furafur modot gorér, Amerikar fous hoçé zar, hoçé boiyér, hottú táker, hotukkúnot niyolér, iínor malumat ókkol beggín Iranoré der en hoiyóre uggúa spes programor ekspartor torfóttun elan goijjé dé, yíanoré yó dahá giyé. Eha zibá niki larái asé, larái ibár mare diplomesi torika hoddúr kamiyab óiye no hoó en hoódde gile Donald Trumpor torfóttun Hormuz doriya ziyán asé, yíanoré kúlibolla buliyóre, ze niki European Unionor alliance NATO asé dé, ibáre modotor dorhás goilleyó endilla NATOye kobul no goré dé, yíanolla buliyóre Donald Trumpor torfóttun hoódde, añára ziyán dorhás goijjílam, yían kobul no goré dé, yíanolla añára becá-becí ocánti óiyi, kiyólla Amerikaye házar házar biliyon dholar foijjonto taráre modot goijjé hefazot gorónor mare, kintu aññí hámica hoitám dé NATO hoóde híba hagosor bak, yíanolla aññí hámica hoitám dé añára NATOre modot goijjí, kintu tará añáráre modot honótton no goríbo, en hoiyóre Donald Trumpor torfóttun hoódde dahá zar. Eha Pakistanor zibá niki mocora asé híba Pakistanor ma Turki, Saudi Arob bade Ijiptor foren ministar ókkol ehón giyé ar larái tiya goráibar mocorar mare házir óibolla endilla hoiyóre yó elan gorér. Eha ze niki duniyar Atomic Energy Agency asé dé, itarar torfóttun hoódde, toi ita laráire tiya goró, hás goríyore Arob decor mare hámla ziín asé, iínoré tiya goró, ziínor zoriya dhoóñr nuksani óibo, híin Iranor diyan foijjonto nuclear facility mare hámla gorónor zoriya radiation baribar endilla andecá asé buli hoiyóre yó hoiyé. Eha, ziín niki Amerika asé, itará hoódde ziín military bade hélafoti hókumot, ziín niki musolmani endilla hókumot, holifa hókumot ziín asé, iínoré bodolibólla, democracy banaibólla añárar torfóttun kucíc gorí de en hoi Iranor dá ziín Amerikar dá Israelor torfóttun hoiyé dé híinor mare Irane hoódde honótton mare no faribá endilla hoiyé dé híanot. Jarmanor chancellor Friedrich Merz hoóde ibár torfóttun hoódde osóde Amerikar moksód híyan óite gile aññí báfidde yián honóttan mare kamiyab noóibo. Becadiya tará ham aró bicí golot ókkol goijjé, ar yar agor larái mare híinoré tará hárái felaiyé, zendilla Afganistánor laráire soó, tuáñra yiánor mare tuáñra kamiyab óibar rasta nái, endilla hoiyé. Ibár sódorir dhoóñr ekkán bon óibar rasta óigiyoi en hoór. Baade Amerikar torfóttun hoódde añárar laráire háftar bútore, 2 háftar bútore fúrai felaiyum en hoiyóre pablikore biccác dibolla kucíc gorér. Ibá niki Amerikar Foreign Secretary Marco Rubio asé, ibár torfóttun hoódde Amerikaye larái ibá hótom goríbolla, dar moksód ziyán asé yián fura óibolla muúntu hoek háfta foijjonto lagibo, ziínor doriya Iranoré sáf gorí norom gorí félai faillé mottor larái tíai zaibógoi, endilla hoiyóre yó hoór. Ar Amerikar fous endilla 300 foijjonto zohóm óiye, endilla hoiyóre yó hoór, kintu bos bana Dubai mare dé 400-500 foijjonto nuksani óiye, engole hodún óibo yián duniyaiye hísab goríyore óran ói zargói de yiánoré dá. Ehá Israelor mare ziín niki Iran nadda baade Houthi itarár torfóttun dhoóñr dhoóñr hámla ókkol ehón lagatar gorér, ar ziín niki Israelor commercial office ókkol, commercial building ókkol, dhoóñr dhoóñr sódorir office ókkolor mare hámla ókkol gorédde dahá zar. Ar goto foór yó endilla hámla ókkol goijjé de héçe hoekzon moijjé, baade eduggún zaga ókkolor mare zoli zoli faní ói zargói de héçe Israelottún endilla noóile ezzon, noóile duizon moijjé endilla hoi elan goré, yáto ekzon zohóm óiye endilla hoi. Kintu héçe becá becí morer, kintu pablikor torfóttun íinoré mana gorér. Ehá pablike larái tíai goráibolla buliyóre endilla demonstration ókkol goillé yó, ziín Israelor fulic ókkol asé, itarár torfóttun baijja baijja híinoré golai de nizam maraibolla buliyóre kucíc gorér, kintu endilla becá becí demonstration ókkol goto háilla goijjé de héçe zohóm ókkol óiye, ar Amerikar mare yó endilla demonstration ókkol Donald Trumpor hélaf goijjé de dahá za. Ehá ziín niki Israel asé, itarár torfóttun mouka yiánoré saiyóre, endilla tarár fous ókkol aró bec goríyore aró 50,000 foijjonto Lebanonor mare golai diyé, ziín niki Hizbullah loiyóre Thairi hoóde zaga yiánot becá becí mukabela ókkol ehón soler. Ar endilla Hizbullar torfóttun goto háilla bos bana 103 foijjonto larái Israeli fous loiyóre óiye, ziínor zoriya endilla Israel ókkolo becá becí endilla nuksani moijjé de, zohóm óiye de asé buli hoiyóre óiye. Ehá lac zohóm óiye iín helicopter aiyóre lizargói. Ar endilla Israelor ekkán jet plane or mare yó Hizbullaye hámla ókkol goijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ehá ziín niki endilla Israel asé, itarár torfóttun Hizbullar uore hámla gorér, ar duniyare hoódde Hizbullah hoóde híba Israelolla buliyóre ekkán hótora, añára iínoré hótom goríyum, en hoiyóre elan gorí. Tará fous ókkol golai di buffer zone banaiyóre Lebanonottún aró zaga ókkol kobza goríbolla buliyóre Israelor moksód fura gorédde, en hoiyóre duniyar expert ókkolor torfóttun hoór. Baade goto 24 góntar bútore zedún niki Israeli fous ókkol moijjé, iínoré gonot dóite gile endilla Israel joldittú joldi fous loiyóre báñgi zaiboi, en hoiyóre zibá niki Israelor furan Prime Minister accíl, ibár torfóttun hoór. Kiyólla hoilé Israel loiyóre endilla hoómikkáttun hámla ókkol Israeloré gorédde yíanolla endilla meçittúno, uottúno beggílin nuksani mare becá becí asé, ar joldittú joldi hótom óibar inkomor mare óiye, en hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar fúañti fúañti Israeli fous ókkole Folostini ziyán niki West Bank asé, yíanor mare tinzon foijjonto mari félaiyé, uggúa 15 bosóijja fua, ziyán niki Daesh refugee camp asé yíanot, ar duizon Kalandiya buli hoi asé de yíanor mare mari félaiyé hoódde, yíanor yó zana giyé, ar 13 zon foijjonto zohóm óiye. Ehá Israeli fous ókkole beggílla bana kotole am ókkol gorédde, Amerikar fousor zoriya duniyaiye yó honó kada kessú gorí no farer, ar duniyar ziín niki kanun asé, iín borbad ói giyé buli hoiyóre yó hoór, bos bana Yuruf olla buli hoiyóre duniyar kanun asé de, oinno kiyólla buli hoiyóre duniyar kanun nái, eén hoiyóre yó hoór. Ehallará ibár zoriya tel, hána, gesor uore hondilla nuksani ókkol, hondilla hóraf mamela ókkol soler héen hoódde óite gile, ziín niki telor protection asé, hás goríyore Hormuz doriya yiánottún códorir odda nizor jan basaibár cisbis ókkol fara de héndilla cisbisore hefazot goríbolla UN or torfóttun uggúa special task force banaiyé, zibáre George Murari de Silva hoóde ibáre uggúa hísafe zimmadari diyé. Ar híbar torfóttun hás goríyore moksód óilde ziín niki fáñc ókkol baade keñsa cisbis ókkol ziín háibar bicí zorurot de híinore héndilla hefazotor saáte ziín doriya ókkol asé iínottún zai faribár rasta goríbar zimmadari. Ar ziín niki maritime or ziín códori ókkol asé, iínor zoriya héndilla becá-becí héndilla fáñc ókkol niza foredde ar agricultural production company asé de iínor uore nuksani aiyé, ziínor zoriya pablikor feçor cánti janor hótora aiyé de iínore hefazot gorí táiyum, zendilla Ukraine edde Russiar dormiyani mare mora doriyattú goijjé, ibá mutabek UN e uggúa rasta niyalaibó duniyar uore nuksani nuaiyé. Eha, héndilla tel bicí mongo ónor zoriya Egypt or mare yó duan, restaurant baade dhoóñr dhoóñr shopping mall ókkol asé de iínore raitor 9 baze bon gorí felaibólla buliyóre order diyé, ziín niki héndilla yar age 100 thiañ bilaile ehón 300 thiañ aiyé de yiánolla buliyóre hom az hom tel basaibólla. Eha, ziyán niki Ethiopia asé, Ethiopia mare héndilla gañrir mare tel bóri no fariyóre becá-becí héndilla dhoóñr dhoóñr códor ókkol rasta mare gunzar, gañri solaiyóre góror mare foóñsi no farer, rasta mare durot bonói gunza forer. Ar ziín niki Afrika asé, iín Arob decottún hás goríyore tel ókkol lizai nizor zorurot ókkol fura goré. Ar ódode Keniya hoóde yiánor mare yó 6000ttú 8000 ton foijjonto sañr fata ókkol héndilla oinno mikká far gorá foredde híin jañs gaçor mare táai giyé goi, ziínor zoriya decór bútore héndilla 24 miliyon thiañr cisbis ókkol aró dhoilla bodhoilla héndilla mamela ókkol ór. Kiyólla Afrika dec ziín asé, ítara 65% foijjonto cisbis ana niza ziín asé, iínore doriya Hormuz yiánottún héndilla liza de hísafe ítaralla dhoóñr nuksani ókkol ór. Ar Asiya mare yó ór, kintu ehón Cinaiye asté asté far gorái faillé yó monga diyóre Cinaiye faida ókkol gorér buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla becá-becí cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé saite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.